Kwezi wananyangu maraya ya Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mardi namna mwisho wao kawaida Mardi namna mwisho wao kawaida wamrenga mrongo ili na nyese ya maoneo yangu harma zuskao dezivira wa harma insi yatu zalekeana na mbina wa siasa wa banyiso lansi au sujet tsoko yonsi kao yitsongesa muhima kakula mwanadamu au ranya ajue arongo ya maoneo ya harma zuskao dezivira wa insi yatu watukufu kwezi leo imonanono nsorongoa madantraru lesoko muhimu madahandra itolekeana nazo zikao deshisiwa shangu shanzuani shatekeleza zalekeana na ya maulama uya dini na mahatibu wakawaonana warongoa zozikao wafikiro holekeana na isuha au na zimbi zikao dezerendao Ahmed Abdallah Muhammad Sambi harma lisuala likao delimhusu zavili nitoaleza hahupartage na wantu ikao wodunga zoskao denfanyao be ahlabu wodunga dezinzes video wakati na hangiha zalikiana na makatiba hangiha wamijavani tuwaleza tuwambia mbavojana turongoa au tangiha au tanyesa zoskao linafanya harma hoelekiana na zentongo zizo inuktoararu nitoregea nihashirishe au nrongoze de mawakala wa Komori ya madepute ya Komori harma zoskao de waendelia unozo ne de ijtihadi shikao shaoho shahuka wa convoque harma extraordinaire ile wajue waendre wandra waunge mhono au wandra wasaidie umpotevu ikao da renga teke daula ya Komori ata hao aendelee harma stongo zalekiana na zivoti nsoja vavon seregar manu to hanra hanradi watukufu kwezi timwaledzani timwambian bana vozi ishisiwa shantu shanzuan maulama uya dini mahatibu na mazahia torika wonti piao waonana wanye sahuka wastambiha nazo skao dezerendro mwananyao fundi arudi ancien président wa idawla komorine de ustad Ahmed Abdallah Muhammad Sambi zoskao dezimparao fa ima makatika o de declaration ya kufanyishia wasarau na video vuka makalme kao yakaya tekelezewa ya karti ya hamu wasosalia mana ruono mauri va wantu ikao ya makalma ko ya rongoa wakoriske wa jete dutu harmal suala lini alors que suala lali kiana ustad Abdallah Sambi Muhammad Abdallah Sambi rais mzamani lilo la clair na waye arumu zintume mengolmazo sedasan sedashim amwambia zoskao de arlinrao wasi wantu ikao de rim de liomana ristu mbasren rombi wasi wantu ikao au wantu wakao de rim venzao au wasi wa Komori kao ro de lia haki Komori rijue zoskao de arlinrao nazo ne kasirlinda na ntongo nyengi kati huka rishemeleze hajika limba proseahe imidiwa ile ajue ajidafu arudi avolana nafasi ya huka ajiswanye aparezi swens kaodi zamlazimu mana wae mwanadamu na kakula mwanadamu yo haki wae hujiswanye bema nata hauru usadevo iliyo marsijwa amba asekestrewa, j'utilise bien le terme, Sambi asekestrewa na justice ya malabeka kwezima langu ikao worenga ordre zao de harma beti salam ya Komori bewo kawatekeleza ishari ya Komori au ka rendre justice au nom du peuple comorien mana na ikarna justice armansi yo justice kao wandra wa interpréter au watianziani zoskao de législateur comorien, c'est-à-dire de député wakalam Komori azangiha nem si joa amba harme code de procédure pénale ya Komori yo yangi wa ya cleri inam nantinde tongesao mwanadamu avolo liberté yahe nam nantinde tongesao mwanadamu atulwa en contrôle judiciaire nam nantinde tongesao mwanadamu atulwa harma mandat dépôt na aitulwa harma mandat dépôt
mudantinda lazimu abaki na itonge sauntinida lazimu aprolonge wayo na hika va hoja zao kama lazimu onto joentongo ikao ka ya parwana rasa utanaba ifuar mastongo zilvani zintongozo pia morne namna muzishi wao kavasina moja iliyomba istehiwa zalekeana na zintongo za muhusu sambi walati sambi tu bezalekeana na wantu ikao de walio harma magoba ya wafujari ikao de warenga teka idaula Komori wantu wao wonti pia wengine mwao zihaki zao zodulumulwa zihaki zao sidizi hudulumulwa kawasibolo nafasi wapara zihaki zao wao kasili ratongo yengi wasilinda wakubaliwa zihaki zao mordi namna isharia shakomor sharongoa ambaka kula mwanadamu ilazimu zihaki zahe zistehiwa harma sharia bevo iliyomba na insi irengwa teka na wafujari vavo wantu ikao de wavenza wao wafanyilie de zao zendeleao wao ikao de wakubali bawaswari rambi zao wofanya dezo skao de wafanyao kavasi juji Komori leo aendra au mwendro wa Jambia amba asran de justice au nom du peuple comorien be asran de justice mana i mahakama ya Komori itendre chambre d'enregistrement ya volonté za u dictatori Komori alo Komori de azali de wafanyao dezo skao de atahao yodi yatonge sauka ustadhi wa Madam Abdallah Muhammad Sambi arengwateka asekestrewa gouverneur Salami asekestrewa idi na wangina walio unchorongoa miongoni mwao komiseri Mohamed Rabiu unchorongoa Mohamed Abdul Banfi na wangine kao wala wa harma mijengina au wala wa harma siwa zangina wantu wao wasekestrewa na yezi ya shufu jari iliyo Komori watukufu kwa zinsani mnani zentongo mbili tantaru zalike na dossier yo ile jouer la wa harma mbawo babo ya manotablu au wazade manami je préfère le terme ya wazade mané terme ya notablu c'est très difficile de l'identifier ou de le définir en juin haivo ikao wananyatu washtua shangazija wane system yao wahensi yi decide omba fulani de notable benzuani rana termu ikao wasurongode wazade wa muji au wasurongode wa remampanga mjini au de uweza hikima wa muji watujua waonana harma litengo lovavo mutsoona zijanbi za wana da monti pia wana na shawiri ili wajue warenge decision harma zitongo zikao les affaires na notable nzuani au wazade wanzuani si wono mtu weyezi azali akojenkiete banaka sielewa mana ntinizi termu za ngwarme declaration yo zifana na termu juridiki zoti termu za kama manotablu au mafundi ya maulama uya dindo kolazimu wazorongowe nsani shidze wantu wani amana ikaharma masiwa yangina vamana damojo kama wewe fundwa dini tu basi au wewe hatubu basi nsani mshidze mbanzuani yote de namna yatu nzuani wantu ikao do waka harma litengo levale wao mahatibu wao maulamau be wao ma intellectuali kao wana zihazi zao na maustarabu ya domeni zao skao de walawa nisanga example mfano mimi Simono ustad Sailani wode ushehi alawa uhalifa velu hawani akarma litengo lovavo wofundu wa dini be wofundi wa français na sharabu asomesao harma ekolojia wani Simono udhamana waitwari katerifai ya domoni de Mansuru washakubaidhani uo fundu wa biologie me semble-t-il ils sont promotion moja la soma bushini na wangina Abakari Moya na wangina watu wakavale wao wanadamu wale wana maustarabi ya zihazi za wasifanyao be arudi wana jirma za dini maana waona jo mafundi ya dini donc vous cela watu waelewa mazuanoho vamtu ikao wofundu wa dini tu shamuhensi vale de hojambia antubana babu irongo wa kadha nikasina ustara bontongo za gina donc umjue ambane wali wanadamu walio yale intellectueli walio na zihazi zao walio na mostarabi yao be waende vale hakasketi ya shidini nazo watu zirongo vavo zotongo zilo mana za wazimezure de wazorongo fa imma risnani siza na hambia watu wao tout simplement amba ustadhi wa Madam Abdallah Muhammad Sambi kasta hatima la mtu kanatima mana azali kasina imani wala kanatima astaha de haki na iprosia hensiwa ile ajouer adjilave na idezonori au na soupçon zikao de apporter wazo na rielewana aini mwanadamu wejo hangi wapandrabi
lojo hukonfirme wana justice mbala kweli au lojo wa hulani wana justice mbala lantrambo. Ustad Sambi asidemande i procès ihensiwa maana wasi wa Komori leo risahar jouer za jiri harma zitongo zini za lekiana na situation économique fa ima morre namna mwijua class kwa mwambiamba situation économique ni yini ntongo ikao irengwa isurumilwa pazi la uhodza wanyawe na kubadilianya harma mbwana za siasa beka la rengwa la rumilwa harma zinzia za lazimu lirumilwa ili wa Komori rijue haki yatu rijue mali ya situation économique ili wanadeni denda fanya halatu afanya halatu afungwa wakafanya halatu avolwa honoriahe morre namna ikaude ritao bei jani wa huka ambaru onovozi CD ancien ministre atulo shivani ya sekestro wa mezi tiji mingavi minane au tiji mitano sita mana tini arimana CD aviti procédure parlementaire ikawo istumu la makavira harmanzia za haki watukufu nza journaliste ngovani et lazima rielewe ma procédure ikao yiviri parlement quelle que soit modalité ya vira à partir du moment où il présente auprès de la Cour constitutionnelle. La Cour constitutionnelle a donné aviao hari mai constitutionnalité et actio vavo riviri uwahanu yako lazimu ivire ici tsesaremo jona baba majuji Komori wasijua convoquer mtumba wa joro meta en cause procédure ya fanyishia alors que procédure yo waifanyao wasijambia mbayo procédure ka vira halali nede uhalali shentongoini yo valide na Cour suprême na Cour constitutionnelle na Cour constitutionnelle ya Komori i valide procédure yo namna vira na ine Cour constitutionnelle ikaweka itezinyewa harma constitution ya 2001 c'est wezi ma mercenaires ikawode wa dezinyewa na yezini azali rijomba idezignation yao ilio consécutive ya i acti ya coup d'état ya fanyishia le 12 avril de wa dezinyewa de wani wakadezinyewa harma zi modalité za kaza kensi kakulandra ko désigné ile inamna yo wajouer wajiprononcer resambilo be procédure ya sidio kaya reconnaissewa de ronti pia si Jean Abdousse ni kwa votewa majeshi liangia yanafanya likafa i procès yo ivele wa au Cour constitutionnelle de uyoyo wai valide karsona leo Abdousse na rema tata zangwe au raona wantu ikao do munga muhono na maulana na wasalia ware maganga zangu wavelo shivani mana wavira ma procedure ya wizi ikao ronti pia rishu diarmas video na namna ya jiri beivo ilio amba ile de yampasa sambi le raka eziju de lazimu rambelo amba ivirish namna malgré ya hukai Cour constitutionnelle ay valide be Abdousse ni yafanyishia na Cour constitutionnelle ay valide kaisina problemu be msiele wazadunga riwono tongia gina vantana mangisa des incohérences lors mes projets yo riwono huka dosari asiheje wana hushushwa mana asinyi convention ikawo aisinyi wae na Bashar Ikwan ikawo imruhusu Bashar Ikwan bai lazimu aperceve pesa mwenze za huuza isituante ekonomiki zivire arma konti yahe ile zijue vojo juzvire arma i bank centrale ya Komoro liso alalo vavo haki wa uhudisi wa wantu wao amba mana ntini ya vire modelini na islazimu daula Komori de jouer i perceve au harma haki ntini de wakubaliane z modalitezo justice utahai tanabaishe zajiri vavo yo haki fa ima ya hirengwa ile ifanyi lomba ile halatu be au même moment risijua ambane msaidie asinyi convention na liga ikao zimpesa za vele versewa harma societe ya energie yangina ilo makariji wahigu gelize leo kusi wana vahanili yo limenguni msaidi asinyi convention yo lika asperceve zimpesa azitie harma societe yo ile societe yo ari jishairishe de 10 000 euros le passeport yirnunulie motera zije Komori jozande sekura kava paro hono na riali na shirobo shangia Komori msaidi eshten rasho ashfanya wae a ministre de l'économie leo dosari a harma contrôle judiciaire sambi a sekestrewa sidi a passé mahat meziminga vitiji prison na yo tongo yo isfanyishe modelio namnantine mtsamra leje rielomba va haki harma procédure ikaodi yale kana les citoyens économiques morde namna mwijwao toujours de uyo rambilwa ambane ustad Sambi avolo muhungura lirongo bashishi au mkarakara na ma autorité ya insi ya Abu Dhabi
105 millions de hali ni maison kini ne kalfa hamulangu la jema intongoini ma autorité kao wafanya acte ya corruption, c'est-à-dire wale ma corrupteur warostumu basambi akorompiwa ya ma autorité de yayo yasifanya hazine daula komoreleo wala karsiele wamba manantini wanto kasro meto wankozi har mashtiro shinvan au ahenti zi provuzanyi somba sambi avola spesazin watowe traçabilité tatseni viri mezi 15 nyangu anziri wao na minsoefu arambia amba vtotolwa zi preuve soja karaona na moja ya jaya hentwa mezaju mana kavasi preuve be unu chafi na wizi na udhalimu de ikao douani liwa wantuani morde namna mwijo encore une fois i procédurio il rapport parlementaire il signe le 8 décembre 2017 na umoni vavoyangiwa amba ma autorité Abu Dhabi de warongo amba sambi avolo mungura alors que délégation et commission parlementaire yako pashia yendre harmensi Abu Dhabi yendre enquête muiwo no monti pia Idrisi juristi wa Assemblée nationale atia na mafoto ya depari na nchini wa wasili wo le 11 les yazi tuzafanyishia na rapori mazaika yangiwa watukufu kwezi naralezewa muelewe amba ustad sambi na ikasi shemele jamba njongo aita hao astahade prosia haimidiwa aparna nafasi za utabibu aji tobibu devoir jouao amba ana zi arguments za huja ajoji defende usoni mwazintrambo zikaode angi hao manandini rongo mantrambo manandrongo wantrambo vawonsrongo haldina lae ivolomba yole armia yo waswasadia wasma komorien ristaha proseni imidziwa ristaha rjowe mbane citoyenneté économique zimpesa zikao ri uono udude zishifuru za zimpesa be karaona inafu yazo wengine mazo ristaha rjowe mpesa zinzele havi be remota arjowe ristaha rjowe avec sérieux amba spesa zini zivolodeni zirumilodeni zifanyulo ntini bekarista rajarambilwa amba sambi na dosari na Mamadou na fulani Kililu de wadungo warongo zao mana wa dans l'opposition msaidi na basharafi na wangina na wangine kao waka harma stongozo vavo wasite wana harma rapport parlementaire invani wasendambio na msafara na rais wa daula Komori msaidi waiwae akotulu harma avio kakata ministre aivaijiwa na utembezewa sijizangumori mwana tulwa vagoni aivingo mwenze na huendesewa talewa jatire ministre alors que il est cité harma aferi kao ahibi awatu humulo widi mana irapori sorongoa harma page 51 au para 52 amba msaidi asini convention yashnamna ikao isinywa na société rongolo lika a versé zimpesa harma société yangina énergie société yeke jandu ambernu de motera taumoja kawa suli Komor zorta hawa so Komor de wasujwa ihaki ya zitongozo vavo karista harjomba uvida l'opposition na uvida lorma serikali na ikawa watu wanonti pia wafanya ufudulu wa wizi na warumilwa wonti pia washtakiwa wahukumulwa na ika kawafanya ufuduli na wabuliwa wavolwa mastaa yao wonti pia wasirsa harjwe les pesa bwana zaenda risambilo yanginate na encore une fois ile nimjideni ambane ustadu sambi harme procedure invani adulumulo na ana haki moshe mbele za ambassade procès hemidiwa rangese wa harma rapport yomba à partir de fin 2015 autour de 2015 président Ikililu atoa ordre mavusto parovers de watena pesa zale kena na situation économique harma i konti affecté harma i cadre ligne budgétaire yovavo taskumoja be iyo ka pose problème président Ikililu alishwa en contrôle judiciaire ni sishukuri ya manadamu ufungwa iyo tile ordre i principe il lazima madama ki en liberté la défendre nyangu aele wa ustadu deni Ikililu katotrawa au katora nakala timpaka atula shivani yo haki abaki mwenze fa ima sambi akamwenze akuizewa afanya msafara aregia Komori laja ajojalede na tribunal ya Komori kashinra ono hanamba waya afanya msafara aja mana vaukata aju soustrait devant la justice comorienne be itongesa atula wa shivani asekestrewa na raledziwa mba haki ya tongo yovavo ya de haki tonge ngina tena harmas passport zikawo des assignwa na sambi na décret za signwa na Ikililu chiffres zinini mwambia nizovani zino mtideni zinventeo zinde chiffres zikawo zisitewa na rapport parlementaire ikawo ya rongolo zi décret za kuelekea na iezi ya sambi
a signé 17 718 décrets. Zone passeport za fanyulwa ambaze equivaleha na décrets za signé na sambi. Harma bazi ya semlexi wanakofanya zi procès wakofanya wa imprimer passport vuone wana passport 18,010 passport les afanyishia bimana vuzidi 202 passport harmai zozilio bazi tolo na décret na zozilio makazato na décret yo haki wantu ujomba zi 202 zini zivire havi la locasim concerné les sambiwe ki wahe les concernés au directeur wa sûreté nationale unda bashara finajau au ministre de l'intérieur wa yezio i périodio etc yo haki devant un tribunal tongozo sfanchi 200 passeports ikililu zi décrézahe 23 000 non zi passeport plutôt imprimé zi correspondant à décret 23 886 zi tongozi ni mwambia nizovani zini chiffre za citewa na i rapport parlementaire i écart yazo za onohana passeport za imprimé wa harma base ya semlexi 29 633 ça veut dire voix écari ya 5744 passeports zikao imprimé wa harma yezi ekililu wala kazis correspondait na décret itoko yonti bwana ça veut dire harma zerezo paralleli voix wizi wale kiana na passeport izo na ralejewa kwezi na mnantini de iliomba mtu iliomba waiza izam concerné 202 passeports les atomulo a séquestré pendant 15 mois alors que Ikaïn Vani ya ikililu 5744 en contrôle judiciaire quand ikililu en contrôle judiciaire mana rejo makatso chawa iyo de isharia na vavo nisihimidie volo mawai kafungwa bezo karsielewa mana ntini unu sambi andotolo shivani alors que il est cario il y a 202 yo on peut le prouver harmas analyse wancho izungu wa jouer wazue alatu wanilio vatina ukame lazima séquestrewa donc on trouve que inisla wa harma mvao vavo na omjidza ntongo moja sambi amambia seda sanse dashim ambambie kakula mtu amvenzao na kakula mtu avenzao nti na kakula mtu avenzao ajouer haki ambaye lazimu ashemeleze des procès yae imidiwa il a joué à lave honoriahe sambi kasta wantu wandamsikie minru mtu iliomba kana trima kana imani udhalimu na wanidi na uhusuda nende azali dalo na oronahe asta procès devant la justice ba choqué justicier si joie inamne fonctionnaire fa ima zi procès zoskuito fangilo wasi wa komori tsokari zikie rijue ama fulani kadha akablewa mana haki au fulani kadha akadamiziwa mana ti haki fa ima wasitu lazimu rijue zozajiri arma stongo zobabu iyo de ntongo moja ikao ustadhu Ahmad Abdallah Muhammad Sambi ancien président wa Komori asidemande wantu na hujidza na huka idele legal ya waehutulwa harma vahanu ikaole afungwa idele ikaihensi yo 4 mois yo jo renouveler yo de article 147 ya procédure pénale ya Komori yo renouveler 4 mois maximum yo que joindra na vavo tahu paraleo sambi ina plus de 15 mois nyangui kaoda séquestré wana wafuja zintiaki na wanya wangine kao wafungwa mengoni mwao gouverneur watu wanzuan salami mengoni mwao wantu ikao wafungwa kalinzuani ngazjamu ali d'ailleurs nisfereshia encore une fois mana j'ai appris ce matin ambane ondeni Salehi abuliwa ma wae otaji mengoni mwa otaji kao warengwa tekana yezini abuliwa ileo nisfereshas ali za hei na uwanzani wae na kakula mkomori kao wetukiwa nambizire ro wanadamu au il est pris de justice et de droit et ikembana refereshiana ivovlo bana encore une fois leo vuhijiri vulishwa otaji mengoni mwa otaji inokto avilikwezi na kutania leje de yale kiana na wanange kao rahemo wanazimbwa nazini wasendra tawapara vano washemele jambane wataha wake wakutuzi au borane kade hadi ni rombuze nsani jide aswatwa ni mana tono mwana nyamzuani alija ntongoyo timjibu habarua ben jide ntongo moja watukufu kwezi komorini tia mgazja wala komorini tia mwali wala komorini tia maore wala komorini tia mzuani komorini ni bien commun yatu wasu wa komori ronti pia
ikao relege wayo na wantu ikao de warto wa harma uruma na wa mtawalifu le 6 juillet 1975 de warva arudhi irongolo Komori ya lazimu risike menomeli rizingatie rihafadhi ikomori ikao de ravoloyo ini Komori ikao kaisi parfait ina problemu za maugobo zikao zisongesa rihengana mana shisi wakadha lishfanyilwao shisi wakadha kashishfanyilwa bavu kadha harma shisi wadilfanyilwao na bavu kadha kasishfanyilwa ilazimu wasi wana wa Komori rihafadhi intongo hiyo rihafadhi Komori yatu rihafadhi uvamojatu vusijavala wa wantu waraleza ambakadi hali ntongo zinzenda wasirso rumbuza maori Komorini ya shingazja liraendarandra ambia marsahar joradere wari kubali adere mezi wa maonyengwe de rege yao na tafadhali rielewana wantu wafanyao maonyengwe yentu wangazja wantu wafanyao maonyengwe wanu mngazja rongolo azali apara nyihana wanzuwani mafujari na wamwali wa fujari na ntundraza wa maori wa fujari wapashio misafara wa hija ufujari wa hemorendwa ni warendrawe ndi Komorini rilawel suala la hukamba bani wanu wangazija mana vangazja mngazja ni osreke example mngazja isho majoma awaisho nyuma milima bajini awaisho shezani ya mbanku tambu zahe sawa sawa na stambu za mtu aisho konjojo na stambu za mtu aisho jeje na stambu za mtu aisho jimlime na stambu za mtu aisho miringoni mali na mtu aisho hanyomada na mtu aisho itamia tambu za tude uzozo rirengwa anotaji na wafujari ikao wadzwa la harma masiwa ya salia wajambia maraifanya hadini derto paraozo kao dertsa hao donc wantu wana watawar war kadamite isir lazima waso Komori rihime riwane na wantu wani ridai haki ya nchi yatu rifanye namna voko nchi yatu iwaswili harma jarada ikao risiste hii ya masiwa na masiwa yote pia harma haki na usawa bevuske wantu waja kama mbili ntaru kaijira lubora rumbuwe rendo havinenti ya mtu ini ya tronti pia Komorini ya tuwa so Komoro ronti pia na isuku i akti yensini ya kojola so subutu ni chifari na wama mzuwanda kekili ya mbeli dame dabdala maantini lewonjo jambiari msolawa harma Komorini manapa mgazja arongola wazali afanya ukungufi arendra umbi ya masuwasadia vapo wami lazimu ni jambiari lazimu nila harma Komorini na isuku Komorini ya kojola akti de naissance yayo mtu ekili ya mbeli mzuwani arongola medabdala abderemani na madepiti waka harma ya assemblée territoriale ya Komori di wafanya tongweni leorlo na ufahari ratolo harma uruma ratiransi ya shungwana donc lazima watu waelewe rina haki zatu za lazimu rizdai harma insi ya Komori si haki mtu ulinda passport nzuani pendant 4 ans 4 mois pendant 1 mois na ili mbosujo uifanya moroni en une journée si haki ya ikambane una problème ya retraite so unana bwino shibarakani akota problème ya retraite ngazja amali za zazai akaoblige la unzuana ajofanye 2 mois à la Grande Comore parce que lazimu a introduire papier harma dossier yahe zoti haki rina problème leo ilopitali nzuani sanga midziwa ya bambao mana zalani harma kungufi amba jambe matao ndio lopitali maarufu yo haki wa uhunda lopitali maarufu de lopitali maarufu iskede ajali lopitali nzuani par exemple na leo ni sturumu aba mgazjalo muade ngazja atoliva rahisi wa yohenda nzuwa nekelo talenzoni fonctionner rana we huliva aende Dar Salama basi mananti ni bulo wainidi na upeu ukao unili wa wantu ambaye lazima ufanywe namna voko uanzuani iloptalini angamiziwa alors que mgazjalo muade ngazja ya rahisi wa yohupashia ende nzuani aenda ndajitrete nekelo talembao hivyo lazima nafasi zayo Nigeria lazimike nayo ihafadhi wa Komori de ijoke mbana isi hodza wantu mana de volio amba ya bambao leworna projet ya hydroelectricité nzuani nyanguizama unde mro wa Lingoni unde mro wa Galani domoni jomani unde mro wa Tatenga wa uju na utsini zidi bazo projet zilo mastushinda za sure mwenge nzuani mana ntini nyanguizama ra introduire dossier yo lazima isaidiwa ne daula Komori nyangui daula ya periodia ya Kililu ta paraleo i projet yo kesangaliwa be lazima ripuse watu lazima rununue gazoali mwenze rinunue mashini na kadha mabombo ya mashini alors que watu ngolo metujeur fait déchet yo haki wasi wanzuani wasuudaizi hakizo
na wananya wangazja na wananya wamali wana zao haki zangina wazdaiwa harma idawla komori beke stonge saka mavorna dhulma rafangiloyo babo lazima rujamba bari lazima la wiris kwa komori wami mkomori na mahabangu na komori yayo yaendre jura na mahabangu na dinito kwa yontilo limengungani mana wami islamu na tojua leo meso fana onto bile meshardhali kan decide ma jotendra ate uti si islamu titende katoliki fa imma kaparun virestona ngvanta skumoja mabasoko to jono ngoma to jona kam komori mana wami mkomori niji fahari womba mim komor nakubali ba mim komor bavoka vasim prato ja journaliste ari bakari adungazja au huma dalo mali au salama lo maore anfanya ntongo ntukia vavon sila wandrongo ma wami sijito da gonva tistena da gonva mana tzola da gonva ina tshar tafadhali ridai zi haki za masiwa yatu au sein du concert national comorien uharmo vamoja komo devant lazima ridai za kizatu beriske bana risaha mbili taru vulawa wantu alhamdulillah tu wengi ni waliona usaba huo wao kama lazimu waende hule tiji whatsappazi au etc etc na ridai haki zatu umonimo komoria tu mana ini atu wasdera lazimu riunde wasdera lazimu ritilie yimitsankando ya huka ike ya haki iste hizi ntongo zonse pia na rangale morales bourse vosi tsone gouverneur anzono afishe ma rivola bourse nsano na 22 tijomba nsano zo di arma 22 za tolana machinwa de ravola nsano bimana karvola nsano wa mali wa vola ngavi na ngazja vola ngavi ivorjo jouer zintsizangina zirsaidiao kade Maroku kade Senegali kazi ntizangina zirva bourse komore rijomba watu wangavi rivola ngavi be hoja sile ushemeleza tu marvola bourse nsano ne rijomba na ta Norvège na ntizangina leo wa harmo saidizika wa sawar saidie komori Afrique du Sud na angina ravenzo venza leo wa so komor rijouer zi bourses pour komori harmama hangavi des ntizar saidia des ivi à partir de là rijombe répartition fangi chez AGG be vous zame ma fonctionnaire wa mirexi na autorité politique wa herenga bourses zo hilizazo wantu no herenga pesa ne akamba wana wa wao waliomba wana mention wabaki komori ka senda vahanu mana zinafasi za wajema zao kazatonge sawa vile anda soma malgré utanda muno stara gune hikma ikao wanao wanayo zodi namna lazimu ridaizi haki zatu ikavasi mtu lazimu adai haki ya utahar tabadze au tabadzana arudi na wapotevu mengonu maona ushefu wa udazali wapo zeozi akti za upotevu za utahawamanise ya masiwa ilazimu ruwa rapele makashindo hurumanisa na ukufari kaode wa ufanyao na zintimidations kaode sifanyishao kawashindri wala wallahi l'adhimu kila mara resiregia na huirongoa na hika accords za Fomboni consensus national ya Fomboni inamna ya kayakensi yange samba ilazimu ituri nzuani 2021 na etat de droit yange samba ilazimu dictature na kungufu wa watu ni lazimu uzie basu wallahi l'adhimu watu ni stongozini stozia au kakastozia insi itoka harma miharbati miziro mana karsina skurto kubaliwo azali adage inzuani au adage komori na vavo etape ya dungavani ritso jofanya des déclarations ritso sifanya en français rizangihe rivelesheze ya madhamana communauté internationale hasotoni union africaine na francophonie ikao mako signataire was accords za Fomboni riwa hashirisha ugoverneur watu wanzuana awangishia mara alfu wa shay'un kawamvulishia tale watu washivani waswasalia wana wanzuani wangwana na ufahari wa inzuani wallahi l'adhimu jusqu'au dernier souffle ritso manyesa zali ambane karina humba nafasi arwarie inzuani aiteza sheri na communauté internationale wa abandonner ikomori usonimo wa kungufuani watu ilomba ile rarto wasilio ritso daiza hakizatu hai namna itsoko ito jali wao berto daiza hakizatu wakatu musono watu elewa amarkaru ambiazo nyanguvan be waiya nyuma wafikiri mamkin labda to lejeza wala karnahu lejeza na wasiristumaini na wasirisi sajitiadi rangese yezi ya ukungufini amba karnahu iva nafasi tasku moja hahula wa arma mkabala wa nismal de nukto husaini de nukto elikiana na madepite nsana bia madepite ya komori amba wasosalia rilemewa na hukamba wanyu jijwa banyu madepite de mahirwa na makungufi yani
Moindre mafanye zo ska do watsa hao morde kati loi de financier ka demander wa yo loi kao yo revete au yo pinra zinguo za volonté siasa ya kolazimu mwanyese ambavao de vanu mtojon bloqué zo mwanyese makamsi d'accord ne siasa ndra otiju mwendra mvote basi tawao waliomba na waharma opposition as parti zao mengolmo parti joa wao mengolmo ma député kao wamba wasirendwambi harma insini van basi wondo ngamono wapotevu harma ilua mordezo halo waendelea karshemeleza ilua d'amnistie fanyulwa kama ifanya mwiri wa encore une fois muje harma ini rongolomba na session extraordinaire harmo potevu ikao upoma mana leo ntanjije wantu suono wantu ikao wojirenda ambao wanankili naye ma docteur en droit Dr Abdul Wahabi na asali ya ma doctorant na wasali ya tiji kadha na kadha fa ime denominator komea wantu woma na beka kwezimana ngu masumi ikao wafuarizi wanyama hunyama monti wahombenkaro ta magunguni yareme monti na emengo ya waivunzi ha sibabu huunga mono yezi ya sufujari wasishemele zambe lazimu ilua d'habilitation ivolo azali nsanji zetongo moja ambane zisesio za Komori zinizo bulwa Oktobre, Novembre, Desembre wafanya hazi zibwa la miezi miraru ya dunga zija zibulwa Avril, Mai, Juin zibwa la miezi miraru zibulwa nyangu wa fujaru wanwa jambi ya maftojo kavoti ya etc. Wakanema hayoti pia na emezi yonti pia wa hu depose zi projet de loi ziliombana zini projet de loi zikao ta ishari ya shao shini wasrasha rashi haraya ne kawashinda washistei mana i projet mordezini projet ya huka warosh organize election yo projet kao yo virarmo lo organique yo ti projet kao yo virarmo lo simple na lo organique yo ihea ne ishari ya shayo ne organisation namna lazima ifanyishihe watu kwa hizi more namna mwaiona zi articles kao les années sao kada article 56 ya constitution wa fujari ni re haraya mana uno potevo walo na ubensana manye se ninde montren ambane wantuani kaparo benza sharia basta shawo washangiha shilo ba komoro wa shaharaya niti washinzi wa ushira washiste article 56 ya constitution wa fujari ni re haraya ruwa nao ruwa towe ile rjori ifute irongo ambane va possibilité ya ukamba président de la république Unuvao, ça veut dire le usurpateur au pouvoir, il y a comme le dictateur Azali, a toujours à légiférer par voie d'habilitation, naïkai Assemblée nationale, wambai autorisation, afanye, harma matieris kao, zi relevé nas compétences, zao Assemblée nationale. Zo loi simple, zo dire. Les voies lois kao harma norme hiérarchique, voya loi zongo mazin loi organique. Zo ka soju loi organique, ya rengwa, ya volo mtu, ambilo bari aendre anrangie mwenyewe, c'est-à-dire leo watu wa decide bani bana serenga i article 66 i rongoa ambane lazima rimwambia azali au article 67 i fixe les conditions et les modalités des élections rimbe azali anrangie amajinde lazima ifanyishie. D'ailleurs dans l'article 66 67 ya constitution yangi non seulement les modalités mais tenamna ikao ilazimu wa désigner ya remplaçant ya poste vacant si joue avec constitution yao yini irongo mbatia fanyise vote za diaspora les cartouches za fanyisha mana kabasi intongo za fanyisha nziani vavota wawewa ya toujours décider arogo mana simtezinye de fulani mana weni sutele au simtezinye de fulani etc. upotevu no fujari waola nsana mbe mantwani wajire ndombo wantu wa droit ni wambie mana kavasi tongo moja ya kumzivili azali waye huvele projet de loi organique usonima Assemblée nationale hari maimanda wakanayo wajue watwalie be manaka sivele hanjenita ivelo arma loi d'habilitation ifanglo arma haraka de evoile metongo itsayengo mon vavu kaista yango par la volonté du peuple comorien be itsayengo hai huvenza za mwenyewe da jalimba angie dezo sikamada hao vavo kakula ilo makasi mbele ya haluha loi d'habilitation yini ntongo ikao usito wa ruhusa uvemtu umwambe batu ruhusu wangie inshe kamblan usivamtu sheku umwambe manatu ruhusu onwangie vavo amba sondorenga pesa vahanu de angia do monta rafikiana
yoke fanchi modelio nchongozi liyo bana isharia azivele harmono organique, c'est-à-dire l'organique est voté non seulement il a zimou déposé 15 jours ici voté avant 15 jours et étudié na moi je voté il a zimou voté à la majorité de 2 tiers, c'est-à-dire les orna assemblée tu as 33 députés, il a zimou il voté par les 22 na ya voté il a zimou passé par la cour constitutionnelle a validé la constitutionnalité il est joué ingi en exercice mané sur compléter nos éléments za constitution namna nchinde mtsahau matongo leyo ivolo mangami vurdazali aende anrangi he mwenyewe adesigner stongozo wenyewe maana ilazimu arma na rarma urgence bani urgence ndevi maizimba azali harma upewi kauda ufanyao we créer urgence mwenyewe zinde zile toujours ngomba labda mgini zini urgence programmée si on peut se permettre l'expression. Le 12 avril nakatako renge ilua ya utsaha arote ikur constitutionneli a renge décision ya décret a ngesahuka ikuru kaisi complet, alors que morenam na mwijwao watu lazima wa désigner gouverneur Salami am désigner wahe Hasana Madi am désigner wahe ya kum lazim azali a organiser modalités za hundo prete serma watu wa iliwao kazi fanya yijalie ou vice-président Zonde Mustadrani, président de l'Assemblée Abdou Seni, na gouverneur Romali wa désigner wa watu azala wambia wasi désigner ka wa désigner arudi de wayo bana wasi aja fanya bari i voit problème ou harme constitutionnel kaisi fonctionner manaka watimu vavo asila lusa. C'est exactement pareil no pote venu ka oda uti hormo d'habilitation kasi vele ya projet ou seulement Assemblée nationale era voté wa be asrenga ajambi bana tisi vele ya taskundro vele ya ndongo bana munbe do motorisation ndende rangi vavon sambi ya madepite o maliza na ikamfanya ukungufi wangina msubutu mrenge muhono wanyu muungu muhono upotevu mordewo muve ufujariwo autorisation bandrangi ezo skaudatsa hao harmazo skaudezi jao vavo mutimiza encore une fois upotevu kabla huka mfanya upotevu wa huka ambane article 12 ikauli ya karumilo na azali harme alinea 3 yo ya komo autorize nwanyu mumzi harmo kungufu kama mzia kamja mungu muhono navani donc mtsojo mshemeneze mama opposition mais vous êtes ses complices na meso idaula haki ya hiregea mutsorande konti devant le peuple comorien parce que karto jora elewa na mnanjinde roma upeu na anyu mwende msaidia umangamivunu aidhulumu ikomor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.